Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 2 Fevriye 2026. E dabor, ki annan dan bilten tanto? Dan bilten tanto, nou vwar dirizan parti Linyon Demokratik Seselwa ki demann zenn pour pli determinen dan zot travay pour pei. Zofisye Departman Zil Pros e Community Delivery in zwenn avek reprezantan lezot minister, departman e lazans pour amelyor kalite lavi e servis lo Praslin e La Digue. La Ferme de l'Espoir i ganny 50 000 roupi avek labank MCB Sesel. Dimoun a kapab vwar lenterpretasyon bann zistwar lesklavaz ki'n arive dan en legzibisyon kot Galeri Nasyonal. E nou konmans vwar bann detay nou bilten aprezan. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, in fer son konvansyon ozordi apremidi dan ICCS. Tenm sa konvansyon in LDS, lespwar pour pep Seselwa. Pandan konvansyon, in annan plizyer lamannman dan konstitisyon parti ki'n ganny aprouve, parmi i ki en dimoun i bezwen annan 18 an olye 16 an pour vin en manm sa parti, sa i anliny avek regleman Komisyon Eleksyon. Pou osi annan plis manm lo komite egzekitif e kat mouvman ki'n ganny aprouve pour ki travay parti i ariv plis a laporte kominote. Dirizan parti Wavel Ramkalawan in demann bann zenn siporter pour pran en rol pli determinen pour travay pour pei. Mon war bokou bann zenn avek potansyel. Alors bann zenn, kontinyen. Kontinyen ekout bann ki pli aze ki zot, ekout bann ki'n pas dan bokou bann lezot leksperyans. Bann nou ki nou disann verse, i annan nou, nou disann verse, i annan nou ki'n al dan kaso, i annan nou ki'n pas dan bokou soufrans, i annan nou ki'n ganny viktimize e tou. Tou sa bann leson, aprann li, e pa bezwen vin arogan, me okontrer, pran li konman bann leson ki pou ed zot, pour zot osi tou ganny sa menm lasazes, sa menm kouraz, pour ki zot ava kapab kontinyen anmenn sa pei dan bon direksyon. Pour gard Sesel sa landrwa kot nou tou nou pou fyer nou en Seselwa. Pour gard Sesel konman sa pei kot tou rev i ganny realize. E kot se pa ou kouler lapo, se pa ou krwayans relizye, oubyen ou krwayans politik ki pou fer ou ariv pli devan, me plito ou konesans, lafason ki ou aplik ou, lafason ki ou travay, se sa ki pou fer ou avans devan. Pou annan plis detay lo sa konvansyon dan nou bilten demen. Prezidan Patrick Herminie i kit pei pour al en misyon ofisyel aletranze, sa i Dubai avek Lenn. Depi demen le 3 ziska Zedi le 5 Fevriye, ansanm avek 35 lezot sef deta e gouvernman, Prezidan Herminie pou partisip dan en some mondyal bann gouvernman ki pe fer Dubai. I osi annan reprezantan diferan lorganizasyon enternasyonal, osi byen ki dirizan diferan biznes ek bann eksper sorti dan en karantenn pei ki pe partisip dan sa some. Ansanm zot pou diskit diferan size enportan, tel ki lasante, byennet sosyal, nouvo teknolozi, devlopman dirab, osi byen ki fason pour amelyor standar e kalite lavi dimoun. Apre sa some Dubai, Zedi, Prezidan Herminie pou al Lenn pour en vizit deta ziska le 10 Fevriye. Sa vizit i lo lenvitasyon Premye Minis Lenn Narendra Modi. Dan en kominike, State House i dir ki sa vizit i ariv a en moman tre enportan kot Sesel ek Lenn pe selebre 50 an relasyon diplomatik e i met lanfaz lo lanmitye e korperasyon ki egziste ant le de pei. Pandan sa vizit deta, Prezidan Herminie pou rankontre e fer kozri avek Premye Minis Modi, Prezidan e Vis Prezidan Endyen, osi byen ki lezot o zofisye sa gouvernman. Delegasyon Prezidan i enkli plizyer minis, zofisye sinyor sorti dan diferan minister, osi byen ki reprezantan sekter prive. E apard kozri, sa delegasyon i ekspekte vizit diferan lenstitisyon kiltirel, lanvironnman e osi lasante, en seri vizit ki ava donn zot sans pour esanz bann bon pratik e loportinite pour plis korperasyon. Lafason ki bann drayver pe servi semen ek zesyon salte i parmi bann defi ki'n ganny diskite dan premye rankont ant Departman Zil Pros ek Community Delivery ek reprezantan bann minister, departman ek lazans. Sa premye rankont in ganny byen akeyir. Dan sa rankont, i pou diskit lo bann defi ki i annan lo Praslin ek La Digue pour ofer en meyer servis e amelyor kalite lavi pour sa bann zabitan. Parmi bann pwen ki'n ganny diskite, ti akimilasyon salte o bor bin, park transpor dan landrwa kot pa devret ki kree konzesyon, e vizit bann batiman gouvernman pour konpran pli byen defi ki sa bann antite i rankontre. Nou'n konsilte ek nou bann administrater distrik, nou'n ekout zot en pe pour nou ganny bann keksoz ki pli common dan tou trwa distrik, ki nou kapab diskit li as en rezyon. Nou pou ekout bann lezot lazans osi, si zot annan bann lezot pwen pour bann azanda pour ankor dan 3 mwan. So, zot anmenn on board bann kestyon ki komen ant sa trwa distrik pour nou kapab rod solisyon pour adrese, ki zot pa'n kapab adres li lo district level. Si distrik pa'n able rezoud, it comes to us. E si sa komite ki la pa kapab rezoud, so nou annan nou high level one, i ganny dirize by our minister. So la nou pou kapab asiz ek tou PSs, tou CEOs, nou ital kart pour nou kapab gete what is the way forward. Sa rankont in permet ki tou sa bann antite prezan in kapab koz lo ki mannyer sa bann pwen i en defi pour zot. Apre osi, en keksoz ki mon'n vwar ki pou arive, i annan sa nouvo legliz la ki'n fer la. Ok? Sa legliz i dan semen. Degre bann drayver i vreman pares, pou al antann debark dimoun. Zot pou debark dimoun drwat la devan, devan sa roundabout. Kot pou en gran pickup, en transpor pe kas kontour, i pou al tap ek kanmarad. Mon krwar ki fodre zot pa'n vreman advise legliz ler pe fer. Bon, si mon war i vin en danze, ki mannyer keksoz i ete, me selman nou lo kote SLTA, kot St Marc in fini fer sa pti bout railing, kot sa pti bout ramp in fer la. Nou ki nou pe al fer, nou pe al extend sa railing ziska kot sa zebra crossing. En mannyer ki anyone ki pe marse, i ava mars pa devan kot legliz, si i pe al cross semen, then i bezwen cross lo sa zebra crossing. Sa rankont in permet ki tou dimoun i konpran pli byen defi ki kanmarad i rankontre pour ofer zot servis, konpran pli byen ki servis sa bann antite i ofer, ek prosedir pour ganny sa bann servis. I annan en kantite rapor ki vin kot stasyon lapolis ki i pa neseserman direkteman pour lapolis pran aksyon avek. So, ler ou annan bann forum koumsa, ou konnen ki advice ou donn sa dimoun, e ou konnen lekel ki ou pou kontakte pour kapab war en solisyon pour sa dimoun ki vin kot ou. E osi, kekfwa pour pas soumet bann pwen devan sa bann lazans konsernen, ki pou kapab ed lapolis fer son louvraz en pe pli byen. E osi pour donn bann lezot dimoun osi konnen ki bann difikilte ki lapolis i pas ladan, sirtou dan bann distrik, kot pour pa war ou debout ou tousel. PS i kapab menm sote in a matter of, kekfwa nou'n met sa pwen devan li, ki li i santi i bezwen vin La Digue, i pran bato, 15 minit, in arive e i vin aport son sipor. Byensir, i pa vedir ki nou pou rely lo li antyerman. Nou annan nou sipor dan distrik menm. Nou pou travay bokou pli byen, akoz parler ou ti santi ti mank en pti pe kominikasyon, menm parfwa en pti pe commitment. I annan de pwen ki sa komite in tonm dakor lo la. Enn, se pour konmans fer vizit kot bann biro gouvernman. De batiman in fini ganny idantifye, lopital Baie Ste Anne ek lekol primer Grand Anse, pour vwar zot bann konsern. E in osi agree ki lezot lazans ek departman i vin pli enplike dan lafason ki salte i ganny zere lo bann zil pros pour ki sa bann zil i reste zoli e atiran. Labank MCB Sesel in donn Laferm de Lespwar 50 000 roupi pour ed sa laferm avek son progranm lagrikiltir. Sa donasyon i vin atraver progranm sa labank apele Success Beyond Numbers, ki son lobzektif se pour siport bann kominote ki dan en bezwen. Se an Zilyet lannen pase ki Laferm de Lespwar ki baze Port Glaud ti ofisyelman ouver son laport pour ed bann dimoun ki ti dan sibstans dan zot reabilitasyon e reentrodiksyon dan lasosyete. An se moman, i annan senk partisipan ki pe reste kot sa laferm, sa i menm si sa laferm i annan kapasite pour pran 18 dimoun. Nou ti konmans avek en steering committee, apre nou'n form en lasosyasyon ki prezan pou kontinyen. E ler nou'n revwar tou bann milestones, i annan diferan keksoz, e kantite keksoz ki'n ganny fer dan sa 2 an, ou kapab dir depi 2024 nou'n konmanse. konstriksyon, etcetera. E bann feedback ki nou'n gannyen se i bon. Petet i annan demande be akoz zot pa ankor ganny 18, akoz i en prosesis ki i depan. Premyerman, fodre sa bann dimoun ki dakor vini. E ler zot vini, i annan in vini, in regarde, apre letan in ale, i annan in vini, in dir pou vini, apre pa'n vini. Lagrikiltir i form parti reabilitasyon bann partisipan ki reste kot sa laferm. E pour ede avek sa, Labank MCB Sesel in donn sa laferm 50 000 roupi. Prensip se ki sa laferm i sipoze soutenab. Savedir apre en letan i kapab siport son lekor, son bann operations, so zot plante, zot in plant bann pye papay, zot in plant ziromon, diferan keksoz, e apre pour regarde ki mannyer nou pou fer avek sa bann prodwi. I annan enn pour zot servi zot menm, de, si i annan sirplis, pour nou kapab vann, alor ganny rannman avek sa. So sa 50 000 ki gannyen i ava vreman ede, akoz i annan menm pe mazin poul, lezot keksoz ki nou kapab fer avek sa larzan. E kekfwa ki mannyer ou pou dir, letan zot bann kliyan ouswa zot bann pasyan vini plante, ki mannyer sa i ede dan zot reabilitasyon? I part zot reabilitasyon because, well, travay, toultan nou dir, i part of en disiplin, i vin konman en legzersis li menm, ou bezwen konsantre lo sa ki ou pe fer. So, i part zot progranm reentegrasyon. Akoz nou, parey sa laferm, i en progranm ki pou reentegre zot dan sosyete, dan kominote, dan zot fanmir apre. So, parey ou konnen, nou'n deza dir sa ki vin isi, zot in fini detox. OK, zot pa lo okenn sibstans, zot in fini detox, e prezan isi pou ed zot atraver travay, atraver en pe refleksyon, atraver diferan fason pour zot kapab reentegre zot dan zot menm, dan zot fanmir, dan kominote, dan lasosyete. Sa donasyon i form parti progranm sa labank apele Success Beyond Numbers. En progranm ki sa labank in entrodwir pour siport bann kominote ki dan bezwen. Pour ed bann dimoun sorti dan sa fleo oubyen konpran ki mannyer zot ganny afekte par sa fleo, i part of sa progranm ki nou'n konmanse sirtou ek CARE. So nou siport CARE Seychelles ki nou tou nou konnen i parmi, i enn bann asosyasyon ki al direk dan lekol pour edike marmay lo substance abuse e ki pou fer pour zot pa tonm ladan e osi zot paran. E la nou pe siport sa dezyenm inisyativ ki li, once ou'n fini detox, ou vini, i ed ou reentegre dan lakominote, i ed ou reentegre dan ou fanmir, i ed ou reentegre dan landrwa travay, e i ed ou reste healthy. Akoz ti annan tou sa bann benefis ki nou war ki aporte pour sa endividi e pour osi lakominote, pour fanmir, e this is why nou pe siport zot ozordi. Apard ki sa 50 000 roupi, Labank MCB in osi donn sa laferm trwa ban. Lasanble Nasyonal i repran son travay apartir demen. Lo zot progranm travay i annan prezantasyon prozedlwa Unemployment Relief Scheme ek prozedlwa pour bidze 2026. E bann manm pou osi donn zot repons lo ladres Prezidan Herminie lo Leta Lanasyon, en ladres ki ti fer Mardi pase. Echoes Across the Ocean, Memory, Enslavement and Identity i tit en legzibisyon ki rakont zistwar lesklavaz ki'n arive dan pei. Sa legzibisyon ki kot Galeri Nasyonal i form parti komemorasyon Lazournen Nasyonal Abolisyon Lesklavaz. Se atraver lar ek fotografi kot bann artis in kree zot lenterpretasyon lavi lesklav sa letan, sa ki zot in pas ladan e zot zistwar. Ansennen, fwete, sibi bann tretman kriyel i fason ki bann artis i enterpret lavi bann lesklav pandan bann lannen 1700 e 1800. En memwar ki pa zis transmet atraver mo, me osi atraver kouler, tekstir, lapentir ek fotografi. Sa i travay ki bann artis vizyel Egbert Marday, Emmanuel D'Offay, Ernie Mathoot, Radegonde ek fotografer Michel Desnousse in fer pour komemor premye Lazournen Nasyonal pour Abolisyon Lesklavaz. Tou sa bann tablo e portre i dan en legzibisyon kot Galeri Nasyonal. Michel Desnousse li in servi en kamera pour kaptir son lenterpretasyon lesklavaz. Mon zistwar in konmans letan bann lesklav ti debarke Sesel, en pe bann soufrans zot in pas ladan. Nou'n koz soufrans bann mesye, apre ti annan bann madanm osi ti ganny abize avek bann mesye masters. E parey ou vwar sa enn la, sa madanm, i annan lasenn dan son lanmen. Konmsi sa lasenn pa annan mari, me selman i en metafor pour montre pour dir i pe pas dan en kantite soufrans emosyonnel, akoz ladan li, i plis son soufrans ti pe al bann labi ki ti pe gannyen avek bann masters. I enportan ki tou sa bann travay ki la dan legzibisyon, i portre ki mwan menm mwan ki'n tire. Mon'n rod akter, mon'n met zot dan bann pozisyon, mon'n dir zot egzakteman ki mon le, mon'n tir portre, apre mon'n manipil zot en pti gin pour donn zot sa bann lefe parey. Lesklav i ganny servi konman en zouti olye ganny respekte konman en imen, i parmi bann pwen for ki artis Egbert Marday in montre dan son travay la. Son bann tablo i osi rakont zistwar en lesklav ki ti sorti Mozanbik, apel Pope. Pope ti ganny kondannen amor. Son kondanasyon amor se anmar li avek en poto at the mouth of the Musa River. Savedir devan, si mon konpran byen, devan katedral. Ironikman, devan katedral, ti ganny mare avek en poto, dife ti alimen avek li, e ti bril li vivan. Sa son fason ki ti ganny egzekite. Mon apel li Pope is free again. Apre lanmor ki free. Dan sans, i ti pou reste vivan, i ti pou reste vivan konman en esklav. Ler mon fini fer sa sculpture, mon servi en lapel, akoz en lapel, en slave se en zouti, oubyen en set zouti. Mon servi fren, fren loto, sign of oppression, en bann landrwa mon servi kadna, fors osi lanmenm. E apre ler mon ti'n fini, pour mon fer son finisyon, mon ti met li dan en dife, kontinyen alimen, les li brile, mon veye, pa les li bril tro bokou. Dan son tablo, Emmanuel D'Offay i rann omaz figir lesklav ki'n ganny oubliye. In dekrir zot konman en lafors pour zot langazman anver lazistis ek laliberte. Tou sa bann portre ki ou pou vwar, zot bann portre of real dimoun ki ti ganny sove lo bato anmenn Sesel. So that's why it starts in the darkness. Le moman ki zot ti ganny atrape, zot ti vin bann lobze, akoz zot ti ganny en nimero. Sa ki enportan pour konpran, se ki sa bann manrmay ti ankor bann zenn manrmay, 10 an, 18 an, 19 an. Sa bann dimoun in perdi tou zot dinyite konman en imen. So, sa ki mon anvi montre, e apre, mon montre ki zot in konmans ganny zot dinyite avek rezilyans. Se sa, si ou le, mon konba kont lesklavaz. E montre dimoun pour dir sa ti arive, i pa ti merit arive, i mal, me fodre nou, antan ki imen, la konmela, nou asire ki pa zanmen ariv ankor, akoz lesklavaz i ankor pe arive. Nou'n rebrand li, nou apel li prezan human trafficking. E Minis pour Tourizm ek Kiltir, Amanda Bernstein, in lans en lapel avek bann artis pour vin avek en konsep pour en moniman ki senboliz abolisyon lesklavaz Sesel. Nou'n designate sa landrwa la obor National Library konman Remembrance Park, i en landrwa pour refleksyon, pour nou mazin nou bann zanset osi e partisipe avek sa listwar angaze ek sa bann lenformasyon ki nou pou met la. E i en open call, napa en gran restriction, nou anvi vwar bann diferan interpretations ki bann artis i annan, pour nou met en moniman la ki pou reflekte kot nou'n arive ozordi avek sa zistwar ki 1835 nou ankor pe mazin lo la, e nou'n met en open call, nou annan ziska le 1er Avril pour bann artis submit zot design. Sa legzibisyon i ouver pour dimoun al vwar ziska le 28 sa mwan. Santer popiler isi Sesel, Trevor Terence Bijoux, mye koni konman Smash Kid, in mor ozordi granmaten lopital Sesel, dapre bann sours. Bokou pou mazin Smash Kid depi ase boner dan son karyer, letan li e son zanmi santer Tico Martino ti form group Youtik. E apre sa, in annan son karyer solo, apre avek plizyer sanson ki'n tape lo lasenn lokal, tel ki Pa Pe Kapab Borde e Pa Pe Kapab Arete San Panso. Zisteman, apre ki in aprann lo sa lanmor, Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in eksprim son kondoleyans apre lanmor sa santer. Prezidan Herminie in dir ki bann travay Smash Kid i reflekte lavwa e promes en nouvo zenerasyon e demontre lenportans pour protez bann zenn talan dan lespas kreatif e kiltirel Sesel. Lo non gouvernman e tou Seselwa, in eksprim kondoleyans anver fanmir, zanmi e pros Terence Bijoux e ankouraz tou sa ki'n konn li pour pran lafors e kouraz dan bann bon memwar ki kit deryer. Bonswar.